Tikulandireninso kuchokera mboma la Nsanje mama ndikumaka kumene mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe ali tsiku la lero kuyendera malo osiyanasiyana kucheza ndi anthu. Ndiye pano afika pamene afuna kumangapo nyumba za polisi mboma limene la Nsanje, kuyendera malo amene mtsogoleri amene kuti aone chitukuko chimene boma likuchita, komanso nawo ngati chipani chimene chikulingalira kuti chilowe mboma, kuyendera nawo kuti aone kuti project imeneyi imene ikukwisa ntchito misonkho ya Malawi ikuyenda motani. Nde akuyendera malo amenewa kuti amve komanso kuona zimene anthu akuyembekezera kuchokera project imeneyi. Mwina ngati UTM chifanyani mafikanso pano? Ifeyo tikuyenda kuno ku Nsanje, kuyendera mudzi uliwonse, tikumva maganizo a anthu azimene angafune boma lawo achitire. Ndiye mmene timadutsa apa, ena anatiuza kuti yayi nyumba zija president analengeza musona kuti nyumba za apolisi 18 zamangidwa kuno kumalaka zatha. Ndiye amafuna ati ationetse kuti nyumba zija zili pati. Ndiye mungathe kuona ationetsa kuti nyumbazo ndizi zili pa foundation. Ndiye kuti a president amanama samanena zoona kunena kuti kunoko kumalaka kwamangidwa nyumba 18 za polisi, chifukwa nyumbazo kulibe angwemba kumene ma foundation. Contractor ndawali apawa, komanso mungathe kuona nyumbazo ndi zimene zonse zili pa foundation, ogwira ntchito ndi awa. Ndi a president akalengeza kuti nyumba 18 zatha, ndi bodza la nkhunkhuni zadzauza Malawi zoona. Ndiye namatuza ndi musangodutsa pano muzione nyumba zimene a president amati zathazo, ndi mafuna tizione nyumba zangambidwa kumene tizimalize ndife tikalomboma. Mene maono kwa adindo akamapereka uthenga kwa Malawi mukhoza kuwauza zotani? Ifeyo tanena kale uthenga wathu taufotokoza kale ndi wautali. Adindo azinena zoona, bodza losathandiza losapindulitsa. Tikunamiza ndani? Tikunamiza anthu kuti dziko lachita bwino pamene tisanachite bwino. Sizona president musona mwawo muja amayenera kunena za mavuto amene akukumana nawo anthu ndi mapolisezi, njira zimene atapange zothana ndi mavutowo. Ndi malamulo azinena zimenezi chanangothamangira mangonena bodza lokhala kugambira poyamba pasona pamwapeto mangonena bodza lokhalokha. Malamulo anene mavuto amene Amalawi akumana nawo ndi ndondomeko ndi njira zimene atachite kuthana ndi mavutowo. Ndi akuthawa nkhani imeneyo akuyamba mangonena bodza lokhalokha. Sizabwino zimene achita president zijaya. Inu ndine tinali limodzi kuja kumalaka kunsika kuja, mwamva zimene alimi akunena akudandaula kuti a president achitapo chani pakudandaula kwa alimi kuja. Mwamva zimene ogula chimanga ufa akudandaula. Mwamva zakuti anthu ena akumwalira chifukwa chakusowa kwa chakudya. Anthu amene aja president amafuna awauze musona yawo ija kuti kodi anthu amene akufa ndi njala awathandiza bwanji. Mwamva za mavuto akuchipatala, mavuto a masukulu, mavuto a kusefukira kwa madzi, mavuto a mabridge, mavuto a misewu, mavuto a mipamba, mavuto afotokoza Amalawi, mavuto ambirimbiri. A president musona muja amene azinena mavuto awa ndithana nawo motere. Koma ayi bosi mangonena bodza kundamanga nyumba 18 nyumba zonse kulibeko ndizatha. Ndiye adinda amene amanena zoona. Chakoza zikomo kwambiri. Amene ndi Adaliso Kabambe amene anafika pano pamene pakumangidwa nyumba za polisi kumaka mboma la Nsanje. Ndiye kuyankhula kwa iwo akunena kuti yayi ndi osakondwa komanso ndi osakhutira ndi mmene uthenga adaperekera mtsogoleri wa chipani mama mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ponena kuti nyumba zatha. Koma akuti iwowo anabwera pano kuti asimikize kuti project ikuyenda bwanji. Ndi mmene anenera muja kuti yayi ntchito idakali palibe nyumba imene yatha. Choncho akuti yayi uthenga umene udaperekedwa siwoona, koma iwo abwera kuzazionera komanso kupereka uthenga kwa Malawi mmene zinthu zilili. Ndiye apemphanso kuti yayi atsogoleri akamapereka uthenga kwa Malawi azionetsesa kuti uthengawo ndoyenerera komanso ndokwanira ndoona poopa kusocheretsa anthu. Komanso anena kuti nyumba zimenezi za polisi zimene zimangidwa kuno kumaka mboma la Nsanje, chipani imenechi cha UTM chikalowa mboma chizamalizisa. Ndiye lero